Wali Kota Banjarmasin melepas kirap arak-arakan bubuhan Forum Kota Sehat Banjarmasin nang membawa penghargaan Swasti Saba Padapa wan Swasti Saba Wiwerda dengan mengelilingi berbagai titik, baik pasar tradisional wan puskesmas nang ada di Banjarmasin. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina melepas kirap arak-arakan bubuhan Forum Kota Sehat Banjarmasin nang membawa penghargaan Swasti Saba Padapa wan Swasti Saba Wiwerda dan mengelilingi berbagai titik, baik pasar tradisional wan puskesmas nang ada di Banjarmasin, baisukan Kamis 5 Desember 2019. Ya. Siap. Bismillahirrahmanirrahim. Satu, dua, tiga. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV memadahakan, ada lima kategori penilaian yang dilakukan oleh pemerintah pusat terkait Swasti Saba Wistara Kota Sehat Indonesia, di antaranya tertib lalu lintas, pariwisata sehat, lingkungan bersih, lingkungan kantor bersih wan sehat, serta pangan sehat. Dari hasil penilaian lima indikator ini, ujar Ibnu Sina, Banjarmasin berhasil meraih predikat tertinggi dari kota wan kabupaten lainnya di Indonesia. Wistara itu lima pranata. Lima pranata dari tertib lalu lintas, pariwisata sehat, lingkungan bersih, kemudian lingkungan kantor yang juga bersih sehat, ya, kemudian satu lagi apa? Pangan, ya. Pangan sehat. Nah, ini lima pranata, lima indikator penilaian di dalam Kota Sehat Indonesia. Sementara itu, Ketua Forum Kota Sehat Banjarmasin Faturrahman memadahakan, penghargaan ini diberikan dengan tujuan untuk menunjang keindahan kota di Indonesia. Dari lima pranata tersebut, di mana ada satu gerakan yang dilakukan, yaitu kada diperbolehkannya sasaurangan merokok di dalam rumah. Tujuannya untuk menghindari kanker paru-paru terjadi kepada keluarga atau kekanakan yang ada di dalam rumah tersebut. Selain itu, pemerintah jua telah melakukan gerakan pariwisata sehat, di mana setiap urang nang sedang berwisata, ujar Faturrahman, bisa melakukan pemeriksaan gratis di Menara Pandang Siring Pere Tendean Banjarmasin. Nah, karena itu di dalam Kota Sehat ini kami memilih lima tatanan seperti yang disampaikan Pak Wali tadi, ada pariwisata, tatanan pariwisata, pangan sehat, bergizi, ya. Kemudian sarana prasarana yang sehat. Yang keempat itu pola hidup masyarakat mandiri. Nah, jadi misalnya di dalam tatanan ini kita mendorong kampung-kampung bebas asap rokok atau kampung rumbar, di mana misalnya para lelaki atau perempuan yang merokok itu dia merokoknya tidak boleh di dalam rumah. Nah, kita melindungi perokok-perokok pasif. Nah, jangan sampai mereka rentan terkena kanker paru-paru karena perokok pasif. Jadi itu ada bagian-bagian penting yang kami dorong, ya, baik oleh forum kota, forum kecamatan maupun pokja di kelurahan. Nah, selain itu juga terkait dengan pariwisata sehat tadi, ya. Jadi maka setiap destinasi wisata itu harus ada pelayanan kesehatan. Sudah dilakukan di Banjarmasin? Sudah, di Menara Pandang kita resmikan kemarin.